Ólafur Ólafsson, þetta er ekki eins og þið ætluðu ykkur að gera þetta. Voruð þið stressaðir eða voruð þið bara sattir? Alls ekki sattir, alls ekki stressaðir. Við vorum að fá fullt á opnum skotum og opnum hérna lúkum og það vildi bara ekki onýta og svo vorum við að klikka bara mikið varnarlega og þeir bara reyðu á vaðið og við vorum ekki að gera það sem vorum að gera í síðust tveir leikjum. Þá bara töpuðu fyrir liðu svo gáður. Síðustu tveir leikir og ykkur hafa verið stórkjörslegir. Manni fannst svolítið eins og Káringar hafi fengið ykkar keppnisskap og síðustu tveir leikjum í þessum leik. Já, ég get alveg sammála því. Við vorum bara reyndum að koma eitthvað tilbaka í seinna leik. Það var bara og seint náðum ekki að rífa okkur eitthvað upp og eins og að segja þeirra skotin sem eru búin að detta í síðustu tveir leikjum duttu ekki inn í dag. Kaninn okkar var ekki að setja skotin síðan sem við vorum búin að setja. Það var svona, ég veit ekki, þetta var bara eitthvað, klikkaði bara eiginlega allt í dag. Þetta hefur svona komið mörgum á óvart, það var svolítið eins og var kannski lok yfir hringnum í öðru leikhluta, þið farið með 18 stig inn í fyrsta leikhluta, 30 stiga munur, þetta er ekki líkt ykkur. Nei, þetta var svo aftur, það fór bara ekki donni, við reyndum og fengum fullt áfnum skotum sem við vildum bara ekki fara onni og svo vantaði líka bara baróttuna, þeir unnu allt svona 50-50, það vantaði bara allt, skilur, og þá fór þetta bara, og þeir bara eiga þetta fyllt að skilið. Var þetta sjálfstraustið? Var það farið? Nei, það var allt í staðar fyrir daginn í dag, sko, ég meina við byrjuðum vel og svo koma bara einhver possession sem við erum bara að klikka eitthvað á vörninni og förum með hausinn niður og eitthvað sem við erum ekki vanir að gera, þannig að eins og ég segi bara, við vorum bara ekki nógu góður í dag til að vinna KR. Takk að kjalla fyrir. Takk fyrir.